Headlines kan mga bareta, Muslim community sa Naga, sararo sa susuportahan na kandidato. Tagamang pundo para sa COVID-19 respond kang Naga pwedeng gastuson sa ibang proyekto. Imahen nin santo sa simbahan sa Daraga Albay na sulo. Dagdag na personel sa Banwaan ng Calabanga, Camarines Sur, nagpuo ng mag-record kang backlog nin mga nabakunahan. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Muslim community sa siyudad ng Naga sararo sa susuportahan na kandidato ngunya na eleksyon. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Solid ang bilog na komunidad kan Muslim sa Naga City pag-abot sa susuportaran na kandidato ngunya na national as in local elections 2022. Magpoon sa pagka-presidente hasta pinakahababang pwesto sa lokal, magikan sa saindang lider ang deklarasyon. Bilang ako ang leader nila, inaalat pa yung si eksakto o final na deklarasyon ko kung si Say mula presidente, vice presidente hanggang sa lokal. No? Including siguro ay si ano. So wala tayong masabi, okay lang. Dawa pa nga ni Sinda orihinal nagikan sa Mindanao, alagad digdi na Sinda naka-star. Importante subuot na taga Bicol man ang suportaran. Kasi Madam Linita, una-una, digdi talaga sa iyang lugar. Ano, di ba, siyempre, hindi magandang tingnan kung iba naman ang ano yun ta. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Dagdag na personel kan lokal na gobyerno kan Calabanga, Camarines Sur, nagpuo ng mag-record kan backlog kan mga nabakunahan. Uyang sa kuyang report. Nagpuo na magtrabaho ang 7 mga persona na pigdagdag kan lokal na gobyerno kan Calabanga, Camarines Sur ngani mag-encode kan mga backlog na pigkakaipuhan kan IATF National. This week marinder po ning report sa to yang vaccination team kon pira na si sa laog ning sarong simana pira sinay encode ninda. So from there may hiling mi kon kinakaipuhanan pag magdagdag as in si duration kan si anong kaini pag-encode ninda kon gura no kalawig. Sigun sa alkalde, pigigibo na kaini ang mga kaipuhan na pigahagad na lista kan mga nabakunahan. Kung kulang madagdag kami ning tao para mas mapadali. Kasi damor na napadali, damor na kaming problema sa record sa nasyonal. Puwera kayan, dakulang tabang dai ni subuot sa LGU ngani matrace si mga tao na dai pa nagpapabakuna sa paagi kang backlog na mga natada kang taong 2021. Sa iba pang bareta, mga trabahador ng poultry sa Ocampo, Camarines Sur, personal na nagpasalamat sa Presidential Anti-Corruption Commission. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Personal na nagpaabot nin pasasalamat ang 50 trabahador gikan sa Ocampo, Camarines Sur para sa Presidential Anti-Corruption Commission o PACC makalis na magbuelta sa pag-operar ang sa indang pinagtatrabahuhan na poultry farm. Nawaran nin trabaho ang mga empleyadong ini sa laog nin 5 bulan makalis na ipasarakan LGU Ocampo huli sa kawaran nin permit kan kag sa diri asin reklamo sa langaw. Ay hindi kami nakaharap even sa session nila, even sa committee nila, Committee on Environment, Committee on Health, na ilatag kung ano talaga yung mga sagot doon sa mga issues na binabato sa amin. Ang kaso ay pigdulok sa Anti-Red Tape Authority na nasasakupan ni PACC Commissioner Greco Bellica. Tulos ining inaksyonan kang ahensya na nagresulta sa pagkakaigwanin permit asin liwat na operasyon kan poultry. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Grand Product Launching Trade Fair 2022 ginibo kan BS Entrepreneurship Student kan Biskas. Uyang sa kuyang report. Tatak astiya na mga produkto ang may hiling digdi sa luwas kang Biskas o Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ang pigsagibong Product Launching and Trade Fair 2022, pinanginutan kan mga entrepreneur students. Pinayhiling digdi ang mga handmade na mga produkto, arog na sanakan sapatos, mga kitchen, bag, asin may mga pagkakanma na orihinal na version kan mga estudyante. Sigud man ki Ana Maria Aquino Binalya, dakulang karahayan, katabangan ini sa mga estudyante, ninhuli ta ipinahiling igde ang sa indang mga output, asin mga orihinal na gibo mismo.
Actually, this is a laboratory facility for students wherein they are going to showcase their innovative products. So this is what we call Tatak Viscas Entre products. Maginang estudyanteng ini ugma sa indang aktibidad. Mixed emotions po, super excited and masaya din po kasi natuloy po yung event namin kasi ilang beses din po siya na-move at ngayon po is, ayan, andito na po kami na. Sa ngunyan, nag-iimbitar man si Ana Marie na bukas na ini sa indang pwesto dawa tapos na ang trade fair. Estudyante ko na talaga namang nagsumikap at ginamit yung kanilang mga very meager na resources kahit talagang gipit ang mga bata ngayon talagang ginawa nila ng paraan na mairaos yung kanilang mga business plan, yung mga na-prepare nila sa kanilang business plan. Sa pagbabalik kang news break, imahenin santo sa simbahan sa Daraga Albay na sulo. Yan, asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga News Break. Salamat po, Ako Biko. Maraming salamat po. Salamat po sa Ako Bicol. Pasalamat kami dakula, lalo na sa Ako Bicol. Kaiba nindo sa pag-asenso, padagos na nagtataunin pag-asa. Naprubaranta ng maasahan sa anuman na klase nin huma nin panahon. Sa rundikata ng nagsiserbi sa bilog na kabikulan. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Sa Lemon Meat Products dun tayo mag-meet. Magsaysaya siya no mall at Camnorte branches. Quality guaranteed at low prices. Pork, beef, chicken, meron ding fish. Organic fruits, vegetables para may twist. Sausages, meron pang gourmet products. Presyo na sa budget mo ay swak na swak. Sa Lemon Meat Products, presyong pangmasa, simply the best in Bicolandia. Lemon. Ang vision ko para sa Pasakaw is tourism. Pasakaw is known as the summer capital of Camarines Sur. Pag nagdigdi ka, di kang mahiling na para maging summer capital ini. Pag nagduman ka sa ibang lugar, dahil nindaaram na igwa palang magayon na beach digdi sa Pasakaw. Nakulong mga lugar na dapat mahiling kang mga turista. Especially sa market. Kung aram nindo sa Tsukiji Market sa Japan, gigibuhon tang araw kayan ang market na sa Banwaan. Magkakagbangkit ang mga theme park. Actually, naghahanap na nga niya akong mga investor sa pwedeng magkaan ng theme park digde. Inisusuko yung mga vision na kayang-kaya kong gibuhon, na ginigibo ko na para sa Banwaan ko. Madagos sa mga bareta, pundo kan syudad ning Naga sa COVID-19 respond pwedeng ialokar sa ibang proyekto. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Huli sa padagos na pagbaba kan kaso nin COVID-19 sa Naga, dakula ang natipid sa pondo na nakaalokar sa COVID-19 response kan syudad. Ang total amount kan is 82 million pero required kita na 30% kayan quick reaction funds. Ito nakaset aside. So roughly mga nasa 25 million quick reaction fund. Itong balance kayan, balance ka itong 82, bawas si quick QRF. Yan po nakafocus sa COVID response. So, si mga gaypuan sa quarantine facility, si mga meals ka naka-confine, si PPE, disinfection, gabos na kaypuhan, oxygen, yan po, nakatagaman yan sa
LDRRMF. Mayo naman ni nasa laogan isolation facility, alagad. Sa ngunyan, yung mangyari ang purpose until such time na mag-decide ang City Disaster Risk Reduction Management Council na i-realign itong pundo sa ibang gamit. Pero as of now, yung mangyari, nakatagama yan sa COVID. Siguro pag confident na kita, lalo na sa tuyong mga doktor na ang COVID sa Naga medyo talagang manageable na o kaya endemic na lang, then pwede na sigurong i-realign sa ibang balance para sa ibang gamit. Sa ibong kaini, garo sa naman mayong tipid ang LGU, takadiit man ang nakokolekta na taxes urog na sa mga negosyante gibukan pandemya. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa satuyang police report, imahen nin santo sa simbahan kan daraga sa probinsya ng Albay na sulo kan sudma. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Nasulo ang imahen kan Santa Clara de Asis na yaon sa luwas kang St. John the Baptist Parish sa Daraga Albay sa pagultanan kan oras alas 4:25 hasta alas 4:30 nin hapon kasudma. Nagkakalayo na ini kang abutan ni Father Al Ray Compuesto, Parochial Vicar kan Daraga Albay. May pinagsususpitsaran sidang persona, alagad mayo man nakahiling kung iyo talaga ini ang may kagibo. Ito na itong ano si Tio na porterming angkot sublibo na pag may misang alas 6 down yan mapagkot yan, pag may misang gadan mapagkot yan, pag may misang may kasal mapagkot itong gibo niya, pero dahil may nakahiling sa iya kaya dahil may sasabi na siya, pero ito lang ang mga huna-huna May pakiulay na sana si Father Compuesto sa mga masulo ning kandila sa sedang simbahan na ibugtak ini sa tamang suluan. Ito na itong ano si Tio na porterming angkot sublibo na pag may misang alas 6 down yan mapagkot yan, pag may misang gadan mapagkot yan, pag may misang may kasal mapagkot itong gibo niya, pero dahil may nakahiling sa iya kaya dahil may sasabi na siya, pero ito lang ang mga huna-huna Ang nasabing insidente ang padagos pang pinag-iimbestigaran kang Bureau of Fire Protection sa nasabing banwaan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, 5 aldaw na Bibo Negosyo Trade Fair nagpuuna sa syudad ng Naga sa M Plaza sa Diversion Road, kan syudad. Uyang sa kuyang report. Opisyal lang pigbukaan ni Mr. Tato Mendoza, aspirant sa pagka-mayor kan syudad ng Naga, ang 5 aldaw na Bibo Negosyo Trade Fair sa M Plaza. Ini para sa mga syudadano na tawan onra, asin oportunidad para sa saradit na mga negosyante ngani mabisto ang saindang mga sadiring produkto. Ini po sarong inspirasyon sa mga programa ni Mayor na matawan po ng oportunidad ang mga negosyante ang kasaraditan, lalo na po si mga nagpupuroon-puon pa lamang po. Yan po ang pinaka-objective po kang programa ni Mayor Tato Mendoza. Ini po hali po ini sa manlain-laing barangay kan syudad kan Naga po, sir. And dakol po nagpartisipar rin kadakalang po mga kabataan talaga. Yaong para magpartisipar ang manlain-lain ng mga barangay digdi sa syudad ng Naga. Arog na sana ni Joel Cabrera. Pigbida niya ang sa iyang sadiring produkto na gakod. Po, bali ang tawag sa kanya is macrame. Made of rope po siya. Tapos may mga knotting techniques, tinatali to form different patterns po. Ano po, yung ganyang bag siguro mga 2 to 3 days. Depende po kung ilang oras din yung within a day yung pwede mong ialat. Hello po, good day. So ayun po, we hope you can visit us here sa Bibo Negosyo Trade Fair sa M Plaza. So we're here po starting today, February 21 until February 26, every 4 p.m. to 9 p.m. Ayun po, see you! Magin ang magbarkadang ini, pigbida man ang saindang jubos na mga bado asin kopya. Sabi nga ni Kandua, negosyo goal mo na dasinda. Ang presyo niya sa style po. Style po. So kayo lang magbibusiness? Opo. Magbabarkada kayo? Opo. Kami magbabarkada. Iba-iba po kaming lugar. Kanya-kanya po. Kayo lang kayo? 5 po. 5. Bakas-bakas na lang? Hindi po, iba-ibang clothing line lang po. Magkakasama lang. Ang programang Bibo Negosyo, pig-organisar ni Mr. Tato Mendoza, aspirant sa pagka-alkalde kan syudad, ngani matawan oportunidad ang mga kasaraditan
na maipahiling ang mga sadiring gibo asim produkto kan mga nagpartisipar digdi. Ako na ugmakuta gwa kitang activity nga arog kaniyo tanganing matabangan tabagato sa radit ng mga negosyante. And siguro may stimulate na giraray si economy dahil bagahaloy kita nagkaigwa ng pandemya. Inimado ning 5 aldaw sagkod sa Sabadong Banggi. Apwera kayan may dapat pang abangan ang mga syudadano sa pagtatapos kan trade fair. Imbitahan ko po ang mga taga-Naga, lalo na po ang satuyang mga youth, mga satong kabataan na magdigdi sa Bibo Negosyo Trade Fair. Ini po ngunyan ang opening, ang closing po sa 26 po. Sabado po yan ng Banggi, may programa po dyan. Mas maugma po sa closing program. And sana po, gabos po magdigdi, suportaran ta po ang mga saradit na negosyo, lalo na po si mga nagpupuruntang mga negosyante. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Programang ini hatod sa to kan transfer in Ninoy and Corey Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Ski 911. Every Filipino deserves to be beautiful. Located at Mayod Street, Naga City.